Lakha 26 Duarbagori constituency angkang Taradong lakha hini Langtuk Terang arong amekar Sarsing Kro ahem pini adap the-ang prinprile apor ahut ingnam a-ingnar vang amat ahem phalangno tekang-et. Deithor Forest Beat angkang pini adap prinprile apor ahut ingnam ajo pen ingnam a-ingnar vangsi lakha hini Taradong Langtuk Terang arong amekar Sarsing Kro ahem phalangno pitekang-etlo. Bangso ahut kadokave 5016 sose ahormu abangke ingnarsi paheno pitekang-etlo. Bangso aphuthak Deithor Forest Beat asaikhi atum arjulongsi tongsekot adim aklong an paledamlo. Ingnam raikom saikhi atum adim along paledet pen lang charidamsi kesung kephovek abangphu Sarsing Kro aphan tangka kerap pajirtekang. Sarsing Kro kesung aphuthak EM Richard Tokbi arjulongsi amethang amat chithurphlut le thekthe setame tongsekot pen kesung kephovek abangphu Sarsing Kro aphan tangka kerap pi pajirtekang. News report, Karbi Anglong Live.